Good morning, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ababaru nde nkhondo sikuonetsa kuti ikuzizira anytime soon. Pakuoneka kuti aliyense akukula makani, aliyense akukula mtima. And zapezekana kuti Trump wakanidwa offer yake ya nuclear deal ndi dziko la Iran yauza Trump kunena zoti sungaruze chochita. Sungaruze chochita. Ifeyo tizipanga zimene tikufuna. Ife chabwino mnatolesa kukhala ndi mabomba a nuclear koma za uranium zopangira nuclearzo tizisonkhanitsa mmene tazisonkhanitsiramo komanso tiwonjezera, ndipo sitikufuna kuti wina aliyense aruze zochita, ndipo simungaruze zochita chilichonse. Trump analonjeza kuti ngati Iran sipanga cooperate, sivomereza bwinobwino, sigwirizana bwinobwino za nuclears, ndekuti akuti iwowa agwiritsa ntchito nkhondo, ndekuti papezeka ndithu military involvement. Ndibe komabe after kuti Iran yakana kuti ifeyo zimenezo simungaruze zochita, Trump dzulo anapanga post kuti anali pa call ya nthawi yayitali kwambirana zosiyanasiyana ndi President Putin, president wa Russia. Nde anakambirana kumene kuchako, nkhani yoyamba imene amakambirana ndi nkhani yokhuzana ndi Russia ndi Ukraine, nkhondo yawo kuti ikuyenda bwanji. Nde mukudziwa kale kone zoti America ili limodzi ndi Ukraine, ndi imenenso ikuthandizira kuti ya Ukraine izooneka ngati kuti ikulako timphamvu choncho. Komabe still tisaiwala kone zoti Putin ndi Trump mgwirizano wawo mbuyo ndithu unali wabwino kwambiri, ndi khulupirira kuti mpaka napano ndi wabwinonso, chifukwa kuti anthu andale akuluakulu musamatengere kwambiri, ndipo adzakupweteketsani. Anthu andale musamatengere kwambiri, adzakupweteketsani. Akuimbirana foni apa, komano kuseliko America ipereka zida ku Ukraine kuti yayi apopotsana na Russia. Pomakhala kukangana kwambiri, I'm going to give you an example ya ndale za lokolo, ndale za Chimalawi. Mutha kumaona ngati kuti nzoti kuseliko MCP, DPP, UDF chanchani kuti munamake ndi anthu ena kuti sayankhulana satani. Ayi, don't lie to yourself. Osazinamiza anthu andale simungamvesese yayi. Anthu andale amachira limodzi, anthu andale amadulira keke limodzi. And ndizo sapereka sense kwa iwe, an ordinary person, munthu wamba, kuti uzikhala zo serious kwambiri kuti yayemo kuti makuti mpaka napofena kuti anthu midzi kumakhapana, kumabolana, kumoshana manyumba just for the sake of politics. Pamene anu ake ukoko, guys, osazi kind of serious. Don't be serious kwambiri. That's why anthu amenaja amati akangoti alowa boma ili, alowa chipanichi, amangolandira just simple. Atabwerani basi haifetu talowa ku side yanu iyi, taona zoti tigene ntchito limodzi basi alowa. And another thing I want to say, tipezere mwayi pa nkhani yokhuzana ndi ngati chinyengo, corruption.
corruption mu dziko la Malawi sikuti ingatherepo yayi chifukwa mutha kuona kuti inu mungoyambira president oyambirira kaka tingoyika olopa kamuzo pika babagire kaka okay tingoyika pakamuzo nkhope za mboma zogwira ntchito mboma right mupanga check 90% ndi nkhope zomwe zimapezeka m'maboma ena aliwonse nthawi ya kamuzo nthawi ya bagiri popeza nkhope zomwezo kuti zachoka uku zabwera uku tigwirana ntchito limodzi boma likangosintha basi nkhope 90% upeza kuti nkhope izi zapita uku tigwirana ntchito limodzi zikachoka uku iyayi zabweranso uku tigwirana ntchito limodzi mpaka napanopa ku MCP mukapanga check mukapeza kuti nkhope zomwezo ndi zimene zinali kuyani zinali ku DPP zimayimira ku MP you understand mapanga check chena kini nsonda anali ku DPP anali ku chanuku anali ku PP anali amukungozunga china bile malata ita saja nkhope zake zomwezo anthu ambiri amakhaura achoka from the previous government ndino anthu amene wawa I'll give you one reason why amangopanga shift boma ilalo ndi anthu akamakhala mwemwe why amapanga choncho chifukwa chake ndi chimodzi. I'll tell you the reason why. Chifukwa chake ndinokuti pa nthawi imene ku Malawi ndi dziko limodzi limene nkhani yokhuzana ndi akarangale kama kuti nkhani yokhuzana ndi milandu kuimbira milandu zimakhala za personal osati kuyendera malamulo yayi koma zimakhala za personal. The moment iwe ukangoti wangojoina kumene kukulamulako ndi umakhala uli safe ndi talibe nawe zifuka pamene pajapo, right? Koma kakhala kuti mukusiyana ndi kuti pamene pajampane amaonetsetsa kuti chilungamo chiyende ngati madzi. Sikuti amene amamanga ija sikuti amakhala kuti milandu palibe, milandu makhala ilipo ndithu. Komano amamanga osati foti alakwitsa yayi koma amamanga foti ali mbali ina sali mbali yayo pamene senzo kuti even kumbali yawo kumakhaso anthuso olakwitsaso amene ndi milanduso masanga amange wayi chifoti ali kumbali emene ali nayo. That's why chilungamo makamaka ndi chovuta kwambiri kuti chipangidwe followed up ku Malawi ndi zinthu zovuta kwambiri. These politicians anthu ondale awa don't be sensitive. Osakana osaphana osamenyana osakapana chifukwa cha kuti mwina make uyu ndi wa MCP uyu ndi wa DPP uyu ndi wa UDF uyu ndi wa UTM. No. Those guys kuntondako simungakhulupirire kuti amatano ndi anthu oti amachera mbali limodzi. Ndi timangofati kambe penepo example imene ya Putin ndi Putin ndi Trump ayayankhulana. Ndi komanso mukhoyi imene amayankhulana naye Trump wapanga indicate chinthu chimodzi wanena kuti akuti apapa akukonzekera iwo kupanga attack Ukraine. That means Trump analibe sangaupyeze sanakole mtima kumuuza Putin kuti iwe usapanga attack ukapanga attack ndiye tionetsana. Putin wamuuza live Trump kwenza kuti ifeyo tikukonzekera pati kupanga attack Ukraine. Ifeyo tikukonzekera panopa tipanga attack Ukraine chifuna kuti tikubweza chipongwe chimene atipanga pafoni pe. Number 2 chimene ayankhula njokuza ndi Iran. Anayankhula ndi Iran. Anayankhula zokhuza ndi Iran. Akudziwa kuti Putin ndi nzawo wa Iran. My friends kwambiri ndamuuza ku Putin kuti Putin chonde ukambe nawo wa Iran. Fazo kuti Trump yo sanga kambe nawo yayi. Panopa is like we know kuna kuti America imadzuka ndi superpower. America
is a superpower. Nobody denies that. The superpower, period. Nde komano panopa tikamakamba zoti iwo ndi ma superpower in the world. Superpower usugwira ntchito chifukwa anakhala kuti ndi ma superpowered ndibwezara muza Putin kuti asayi usapanga zimenezo tikuonetsa, Iran musapanga zimenezo tikuonetsani. Koma panopa superpower akapempha nzawo wa Iran kuti muwauzeko kuti izozo sizabwino iyayi makuti chifukwa iwo makuti right. Komanso superpower ikuwuzidwanso kuti anzana kuti anyenyatu amene mukwathandizawo tiwathibula. That means panopa dziko lakhala lopanda dziko lotsogolera utsogoleri ngati superpower. Pamba apo America imaonetsa ndithu imaonetsetsa kuti hey usapanga zakuti ngati ndimeneyo. Putin anayankhulanso mu video so yapo mpano dzulo limeneyo wayankhula kwana kuti condition kamene ma request mapempho amene anapempha a Ukraine kuti nkhondo iyime for 30 days kuna kuti zikambirana bwino akuti iwo a Russia sakwanitsa kupereka mpata umenewo chifukwa chonena kuti iwo sangapereke mpata kwa zigawenga watchula ngati ma terrorist amene adzapanga chipongwe mu Russia pa nthawi imene timakambirana kutekeko iwo nkuzapanga yani kuzatipanga ambush. Ndi akuti atesa akufuna wapatse mpata a Ukraine kuti asonkhanitse zida zichokera ku western countries mayiko ako azungu. Ndi iwo akuona kuti yayi ife mpata umene sitipereka yayi mpata umene sitipereka nkhondo ikupitirirabe ndipo tiwanyenya. Ndi nkhondo ikuoneka zoti ndithu ide kalipo ndithu kumeneko. Ndi za Iran ndi zimenezo kuti Iraniso ndi kuti yakana. That means Trump simudziwa ngati apange chifukwa afuna kugwiritsa ntchito njira ya nkhondo tsopano ngasimakana nuclear deal ndi Iran akusinjana. Ndiyeno china chimene chalipo nchino kuti Trump dzulo lomwe watulutsa list ya mayiko tsopano amene completely apangidwa ban mayiko okwana 12 kuti ku USA abanidwa asazaponde koso. Poyamba tinali anangosiya mayina nkuona kuti koma Malawi anadzayika kuti ikonzeka zinthu zawo ndiyesa Malawi yakonza. Congratulations chifukwa Malawiyo mulibemo ndiyesa ndithu yakonza zochitikazo. Ndiye pali Afghanistan, pali Burma, pali Chad, pali DRC Congo meneko, Equatorial Guinea, komanso Eritrea, Haiti, komanso Iran yonso ayibana kuti amene wanditu basi palibe. Libya, Somalia, Sudani, Yemen mayiko amene wa basi tu basi mayiko amene wa basi abangada ban kuti mu America asapiteso. Ndiye pali partially restricted limited countries mayiko noti sana wabane komano iweyo ukamati ukupira umene koko ma struggles ndokuti akufufuza acheka like strict, very strict. Kanga kuti wewe ndo wa Boko Haram ukamalo wewe kanga kuti wewe ndo wachati kaya. One pali Burundi, pali Cuba, pali Laos, pali Sierra Leone, pali Togo, pali Turkmenistan, ndi Turkmenistan, ndi pali Venezuela. Mayiko amenewa sikuti awaletseraru komano azipita komano owapangatu mwa zina zakeso za mukudziwa kaleso niyo. Ndi guys
thank you so much. Nkani demeneyo, please. Osagona. Ntainili yose mabomba. Ayamba kupulika. Guys, thank you so much. Guys, valinkani nage ya Donald Trump. Yomwe tinaibanga egino, si tinaifodogoze. Donald Trump anagalandira ndege. Makumbukira? Wabasidwa ndege. Ndege ya ntengo wabafubi 340 million US dollars. Kodi kani manager zinaenda bwachi. Cheni ndi chani. Kodi chinachitika ndi chani kuti Donald Trump afike pamene bachi popasidwa ndege. Unkonda kwake kutani kumene. Anyway, background ndionena kuti tose tikuzoza Donald Trump ndolemera. Umasi olemera wamba sali ngati Bill Gates yayi. Donald Trump amafuna azikhala mu ulemerero, malo wa ulemerero. Amafuna kuti ngada kukhala nyumba yake ikhale the best. Ngada kuyenda galimoto ikhale the best. China chili chose amafuna chikhale choonetsa ulemerero. Ndifa chake nyumba mwa Donald Trump mwina munamvapo muli toilet chokhalira cha toilet chija cha golide. Munaona? That's Donald Trump. Simungalowe nyumba mwa Donald Trump mobanda golide. Makoma ga siligi bring mobanda golide. Ndesi Donald Trump amenewe. So ndolemera komano olemera uja ofunaso kuti azikhalanso moyo wa ufumu wachifumu yoncho. So that's Donald Trump. Ndiye ulendo yambilira uja atakhala president. He was not very happy ndi mmene ku White House kunyumba kumene makhala Obama mmene kunalili. Iye ankaona ngati kuti ku White House kunyumba kwa president kuyenera kukhale koposa nyumba yake yomwe amakhala uja ku Florida ku Mar-a-Lago. Nyumba yake amayitchula kuti Mar-a-Lago residence, resort, Mar-a-Lago resort. Amayembekeza kuti White House kuyenera kukhale koposa ku Mar-a-Lago. Ndatapita ku White House anakapeza kuti it wasn't impressive the way yeye amafunira. Modi he had to bring zinthu zina zochokera ku Mar-a-Lago. Ma wall paintings majanjani amenena apangeso decorate mene yeyo amafunira. Chifukwa cha mene yeyo amakondera kukhala mu ufumu ulemerero. Now, let's go to ndege. President wa America amaendera ndege yomwe imachedwa Air Force One. Ndinakambabo za idachitika September 11 maataki aku US aja. President George Bush chifukwa nthawi imene ijayo New York kutangopangidwa bomu mabomba aja, asilikali aku America achitetezo wa president sanali sure kuti kuli safe ndi kuti. Chifukwa amaopa abe kuti mwina ataki ina ita kuchitika ku White House. Ndiye President George Bush anali ali mu ndege mu Air Force One malere ikuungouluka malere mu US mujayisana tere ingokhala amapanga ma meeting ali malere. That was the most famous time ya Air Force One. Ndi ndege yoti ita kuuluka olo kutakhala kuti pasipa pakuchitika chani yaika mafuta full tank ita kukhala ma hours ochuluka isana tere kuti ipulumuse president. Anyway, ndiye since 2001 ndege imene yoyo yomwe Air Force One yo ndi yomwe yobe mpaka pano yomwe president wa United States amawera. So you can see kuti it's been over 20 years. Right? 24 years. Ndiye Donald Trump adalowa pampando lendo yamba uja. He wasn't happy in the White House. Now he wasn't happy ni ndege ya president. Ndiye anapanga demand kuti apange ndege ya nyowani ya president. Ndipo anapanga order ndege 2. Mupange ma Air Force ya 1 ya nyowani 2. Ndufuna akale indisikwera ndege ya nyowani, sindufuna ndisikwera ndege ya kale. Donald Trump ujatu pena pake uto alingati president wa Africa. Kaganizidwe kake alingati president wa Africa apa pambadi. Anyway, ndiye anapeleka order amapanga ndege za Air Forces
ndi Boeing, company ya Boeing yomwe seli ya ku America komweko ndiyo mwe imapanga ndege zimene zija. Ndiye Boeing ija inayamba inatenga order yomwe yapatsidwa ija kuti ipange ndiye inayamba. Donald Trump analuza chisankho. Analuza chisankho kunabwera Biden anayimisa nkhani ya Air Force ija anati it's okay ine ndizikwera yomwe. So focus ya Biden inapita kwina ndikuchedwesa kuyimisa ujeni yopanga ndege zijazi. Okay? So now Donald Trump wabweraso kupezeka kuti ndegebe idakali yomwe ija. Ndiye wapita ku Boeing kukafusa kuti order yomwe ndinapereka nthawi ija. Kupeza kuti order ija inayimitsidwa yet samapanga fast chifukwa president amene analipo sankazifuna mwansanga yayo. Okay? So a Boeing anauza kuti ndege zanu zizakhala ready in 3 years. Zomwe anapanga order zija kuti aipange build bwinobwino ayike zonse zofunikira pange zonse nkatiso aipange so customize kuti khale Air Force 1 ili ready ya new one kwa sala 3 years. Ndi Donald Trump akuganiza president wa ku America ndi wa 4 years. Awufuna ndege za new one zikamaza bwera azakwere president winner osati ine. Ndi anayambano kuvuta kunena kuti what can we do? I need a ndege yopanga suti ineyo. Now Qatar inapanga order ndege ku Boeing yomwe imayeneraso kukhala ngati Air Force 1 komano iyo yawo inali ngati hotel luxury yoti ngati palace in the air. Luxury komano inakukhala ngati palace inali ilibe ma security zofanana ndi za president za Air Force 1 komano ndi ya luxury kwambiri golide ndege ya golide. Maona anapanga akata inapanga ndi Boeing yomwe ija akata anaigula ku Boeing komwe kuja komano akata ndege yasama igwirisa ntchito kwambiri malingana ndi politics zawo system yawo sukuti kuli president ngati wa ku US otazikwera ndege ija. Ndiye akata amasaka anthu oti agulitse ndege ija. So Donald Trump anauzidwa kuti padakali panopa ndege yomwe ilipo ndiyo Qatar yomwe ili close to Air Force 1 komano yoti can be customized itawu iyenera isinthidwe Qatar ali nayo ya nyowane luxury. Ndiye a White House anapanga contact Qatar ndipo Qatar poziwa Donald Trump kuti amakonda zoterezi anavomera kuti titakupa sana, we'll give you of course tisinthana ndi ma favors ena ndiena ma deals ena ndiena komano we'll give you one. So Qatar inamita na Donald Trump anapita kumene kuja first visit ndipo anakapasidwa ndege ija. Komano ndege imeneyo benapasidwiramo sikuti president angangoyikwera pompo wa ku America. Ayeneranso ayitenge security service ya ku America yangane ndege ija aone kuti mulibe zinthu zina zili zonse zoopsa. Komanso ayisintheno ayike mu security service security details za America zodi zoyenera president wa America. So sikuti ayamba kuyikwera pompano itengaso nthawi maybe a year akafulumiza kwambiri mwina by the end of this year komano mostly 1 year kuti apange zonse fast ayisinthe penti ayike ya Air Force 1 yoti a president azikweramo. Ena otsutsa Trump akuona ngati ndi za corruption chifukwa ndizodzikonda makamaka pa chifukwa chonena kuti ndegeyi ampatsa iyeyo Trump yo akuti ngati ya personal. Trump akamaliza president wake akamaza choka mu office ndege isha zaitenga izakhala yake. So anthu akuona ngati otsutsana naye akunena kuti this is blatant corruption. Yet so ngani ya ndege ya Trump ndi imeneyi zambiri zomwe ndakambazi mwina mu news simunazumvemo koma mudati mupange Google mupeza detail ina yonse yomwe ndakamba muipezamo. Yet ngani ya Trump ndi imeneyi.